Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó onará beggín? Acá gorí onará beggín aram asó. Te aijjar video topic óilde zetará niki memory card or basic setting asé, iín no zane, tarálla buli aijjar video bana zar. Ar zetará zane tará video no saliye faribá. Añár nam óilde Ayub, onará sódde channel ibá Rohingya Skynet. Recently bicí bái ende fusár goijjé de ki hoilé, zenná niki memory app asé, ibár mazé añára gólile login gorí no fari. For example, añára zette app ibár mazé zai, hétte añárattún dhoilla bodhoilla mage, añára login mage, login gorí, lekin añára app ibár mazé gólile agor dóri sai no fari. Te yiánor mazé onarár hañsé diya reason táibo ki hoilé, óito fare onarár UN card or date mori giyói, ar noóito gile onarár card block ói giyói. Yían problem iín onará haré sai no faribá hoilé, añáre no faribá, tuñí no faribá, hone kiyóre no faribá. Zenná niki card or holder asé, ibáre onará zanot dóite gile onará asanor sáte ki problem asé yián onará zani faribá. For example, onarár card or ottu duwá customer service or nombor asé. E nombor duwáttu honó uggwá mazé onará call gorí faribá. Call gorí baade onará tarár hañsé onarár problem zani faribá. Te onaráttu ki problem e tará onaráre hoibó. Lekin yar mazé ekká hotá asé de ki hoilé, zar card tattú call gora foribó. Tuáñr card añí call gorí no faijjum. Kiyólla hoilé, tará kessú añárattún personal detail fusár goríbo, yiánolla buli añára cúndor gorí sóiyi gorí juab di faribálla buli zar card tattú call gora foribó. Acá gorí onará yiáno buzí faijjó. Dui nombor problem ki hoilé, zette añára memory card estemal gorí, hétte añárar hañsé uggwá OTP code aiyé, OTP code ibá añárar mobile or mazé no aiyé. Ibá kiyólla no aiyé hoilé, onarár mobile or setting, ibá card or honó problem nái, onarár mobile or problem. Zenná niki message aiyé de app asé, ibá onará thík goró, thík goró dóite gile onarár mobile or mazé message aibó, OTP code ibá aibó. Tin nombor problem ki hoilé, onará héndilla card or mazé thiañ boitto giyó, bank or mazé thiañ bori beci mazé onará nombor diyó, nombor di baade onarár nam no aiyér. Te yiánor mazé onaráttu dhoran no foribó, make sure onarár nombor sóiyi ówa foribó eddur. Te kiyólla hoilé, ehón memory card zibá asé, hén update óiye, update óiye hísabe añára ehón card to card thiañ dileyó mani nam no dahá. Make sure añárattú nombor sóiyi gorí diya foribó, añára nombor sóiyi gorí dite gile te baade añárar thiañ sóiyi zagar mazé zaibo. Ossá no zade óite gile onará 24 hour wait goríba, wait gorí baade onará ze bank or mazé thiañ boijjó, hé bank or mazé onará receipt, ziyán niki thiañ boijjó receipt asé, receipt híyan loi zaiyóre onará taráre fusár gorí faribá, ossé thiañ no aiyé de óite gile. Te onaráttu 24 gonta wait gora foribó, 24 gonta baade zaiba duwa. Kiyólla hoilé memory card or mazé thiañ deposit goró hoilé bank ottún añárattún 24 gonta wait gora foribó, onará beggíne zano, te acá gorí onará yiáno buzí faijjó. Sair nombor problem ki hoilé, héndilla añára online mal kini dóite gile añára mal kini no fari, añára thiañ pay gorí no fari, héndilla añára online, mall or mazé zaiyóre, añára honó ekkán bazar sazar kini, bazar sazar kini baade añára card ottún pay gorí no fari, inda dhoilla bodhoilla asé de asé. Toi onará yiánor mazé ki goríba hoilé, onará card ziyán asé yián onará setting or mazé zaiyóre setting gorí diba. Kengori onará setting goríba, yián sáte añí onaráre cúndor gorí screen or mazé dahái. Zeéñtte onará memory app kúlo, hééñtte onará muúntu endilla gorí aibó. Yiánor mazé click to check or mazé sibó dóite gile onará card or mazé balance hotí asé, onará sai faribá. Toi baade lamattún top up money asé de yiánor mazé sibó dóite gile onará online through thiañ loi faribá. Online through thiañ loite onaráttún local bank za foribó, local bank híba onaráttún online register táa foribó. Toi kengori loiba héen hoilé top up money mazé sibiba. Sibó dóite gile onaráttún héndilla local bank híba online register asé dóite gile onará online top up mazé sibiba. Sibi baade onará yián mazé amount tuliba, zeto thiañ tula fore eto thiañ, lekin onará lama mazé limit saiba, onará card or mazé hotí thiañ limit gorí faribó. Toi sai baade hé mutabek onará amount tuliba, tuli baade onará select bank or mazé sibiba, select bank or mazé sibó dóite gile onará ze bank uá niki local bank online mazé register goijjó bank híba onará yián mazé select goríba. Onará local bank hondilla asé hoilé Maybank asé, CIMB asé, Hong Leong asé, RHB asé, endilla dhoilla bodhoilla bank ókkol asé uá. Toi onará ze bank online mazé register goijjó bank híba onará yián mazé select goríba. Toi select gorí baade onará load or mazé sibó dóite gile onaráttu ódde ze bank uá niki online register goijjó bank híbar user ID loi password loi diya foribó. Dóite gile onaráttu ódde OTP code magibó, OTP code híba sáte zenná niki onará online bank register goijjó de íbar mazé OTP code aibó. OTP code híba onará yián mazé dóite gile onará card or mazé zeto thiañ amount tuilló héto thiañ onará memory card or mazé farai zaibo goi. Híya baade onará debit card through yó thiañ loi faribá. Debit card or mazé onará debit card top up mazé sibó dóite gile onará muúntu endilla gorí aibó. Yiánor mazé onará amount tuliba, zeto thiañ tula fore eto thiañ, lamattú limit saiba ódde, limit mutabek onará thiañ tuliba. Tuli baade onará add new card or mazé sibiba. Add new card or mazé sibó dóite gile onará card yián naki save gorí rakíba, already naki save no goríba. Onará yián, onará ektiyar toi baade do not save or mazé sibiba. Sibi baade sáte onará yián mazé card or nombor diba, zenná niki card or ottu cúlluwa nombor asé, íba yián mazé diba, toi baade onará expire date hodin asé, onará yián mazé diba. Toi di baade onará card or fisóttun uggwá zenná niki CVV code asé, íba diba, tinnúala code íba. Toi di baade onará next or mazé sibó dóite gile onará card or zenná niki onará card asé, yián banaibar somot phone nombor diyó, phone nombor híbar mazé ódde OTP code aibó, OTP code híba onará dóite gile toi baade onará card or mazé zeto thiañ tuilló amount, héto thiañ onará card or mazé farai zaibo goi. Toi baade yián mazé asé de ki hoilé cash in from Western Union. Union. Ibá sáte uggúa online ham goréde, thiañr ham goréde service. Toi ibá Malaysia mazé asé, hár zaga zaga asé. Toi ibá onorá eddúr no buzíba bála mor kéyal mazé. Ibá sáte online through ódde mani thiañ foicár ham goréde ódde service ódde endilla uggúa company. Onorá ibá loi goittí sáte onoráttu zeno niki Western Union, zeno niki onorá thiañ asé ibár uggúa mani receipt nombor tákbo, receipt nombor ibá táa foribó. Toi baade onorá ibár through thiañ loi faribá ódde onorá Mesentri card or mazé. Toi baade asé de ki hoilé Send and Pay. Send and Pay onorá card to card, Mesentri card ottu Mesentri card or mazé thiañ fasai faribá. Ar Mesentri card ottu Mesentri card ottu onorá thiañ request gorí faribá. Send and Pay mazé ibá dóti gile yamma card to card thiañ fasai faribá. Ar request ó gorí faribá. Ar onorá bill ó, fanir bill, battir bill, in onorá entu settle gorí faribá. Acá gorí onorá yián ó buzí faijjó. Toi baade asé de ki hoilé multi currency. Multi currency ibá hondilla hoilé onorá dollar thiañ diyóre ringgit thiañ kini faribá, ringgit thiañ diyóre dollar thiañ kini faribá. Ín sáte añárar ham no, zetará niki thiañr ham goré tarár ham. Toi baade asé de ki hoilé Scan and Pay. Scan and Pay ibá hondilla hoilé, héndilla onorá shopping mall or mazé ham goittó giyó, sorry, shopping mall or mazé bazar goittó giyó, onorá bazar gorí felaiyó. Toi baade onorá cashier ore fusár goríba Scan and Pay asé né. Scan and Pay tará asé hoilé onorá yar mazé sibiyóre Scan and Pay onorá pay gorí faribá. For example, onorá mal kinno de 20 thiañr, onorá 20 thiañr limit loi, onorá card ottu automatic thiañ zaibói, onorá Scan and Pay gorí dóiti gile. Baade híyal amattú asé de ki hoilé mobile reload. Mobile reload, onorá mobile reload, onorá endilla mobile mazé thiañ bori faribá, onorá bidecor mazé thiañ fosai faribá. For example, onorá mobile reload or mazé ibá dóti gile yián or mazé onorá international Bangladesh diya forok, Borma diya forok, onorá yar mazé, for example, añí sibi dahái, yar mazé country select goríba, Bangladesh tók, China tók, select gorí baade onorá amount tuliba, zeto thiañ diya foré, zeto thiañ, 50 thiañ diya foré, 50 thiañ, toi baade onorá mobile nombor tuliba. Mobile nombor tuló dóti gile yar mazé onorá transfer nombor sibiba, transfer nombor sibi dóti gile onorá card or mazé, onorá mobile or mazé uggúa OTP code aibó, OTP code hámaká asé. Toi híba dóti gile mobile or mazé onorá Bangladesh or mazé zeto thiañ tuilló, ze nombor uggúa mazé zeto thiañ tuilló, héto thiañ zaibói. Toi acá gorí onorá buzí faijjó. Tiyar baade onorá mobile or mazé bora foré dóti gile local, zendilla niki Malaysia mazé bora foré dóti gile onorá ibá sibiba. Sibi dóti gile onorá yar mazé phone nombor diba, ze phone nombor or mazé onoráttu thiañ bora forer. Tuli baade onorá amount tuliba, amount tuli baade onorá transfer nombor sibi dóti gile onorá nombor mazé OTP code aibó, OTP code ibá dóti gile toi baade onorá mobile or mazé thiañ bori zaibói. Híyan de onorá zano already. Toi baade onorá back daiba. Dai baade onorá lamattú insurance gora foré, insurance gorí faribá. Onoráttu héndilla bidecor thiañ diya foré, Bangladecor thiañ diya foré, bikacor thiañ diya foré, bankor thiañ diya foré, bidecot. Onorá yar mazé remit or mazé sibi dóti gile onorá zano dóti gile onorá di faribá. Añí yar mazé onorá recommend no goijjum, kiyólla hoilé onorá no zaille no goríba. Onorá no zaille no goríba, kiyólla hoilé onorá héndilla goró dóti gile bankor nombor sóiyi no, yátoba state sóiyi no, mani zaga sóiyi no, héen óile onorá thiañ bul zaibói. Hétolla onorá zaille goríba, ar no zaille no goríba. Híyar baade asé de ki hoilé shop. Shop óile endilla online through onorá mal saman kini faribá, Digicard ók, yátoba CIMB, bodila, bodila sis ókkol asé de online through onorá loi faribá de. Toi hín sáte dur maincé no goré, toi onorá goillé faribá, acá gorí onorá beggúne buzí faijjó yián. Hín sáte kessú Mesentri app or mazé basic setting. Important setting ki hén hoilé, héndilla onoráttu card or pin bodola foré dóti gile onorá pin ó bodoli faribá. Pin bodoli sáte onorá foila first yar mazé three dot or mazé sibiba. Three dot or mazé sibi baade onorá yar mazé card setting or mazé sibiba. Card setting or mazé sibi baade onorá yar mazé change card pin asé yar mazé sibiba. Onoráttu zeno niki security code asé ibá bodola foré dóti gile. Sibi baade onorá ottún nombor uggúa diba, zeno niki onorá naiye dito só nombor híba diba, monot tá de endilla diba. Ottú diba, onorá lamattúno diba, ottúno diba, lamattúno diba, dinimikká uggúa diba. Di baade onorá change pin or mazé sibi diba. Change pin or mazé sibi dóti gile onorár zeno niki security nombor asé, ibá bodoli zaibói. Zeno niki onorá ATM machine or mazé zaiyóre nombor tulo, password tulo, ibá bodoli zaibói. Zeno niki onorá yar mazé naiya diyo, híba táibo, furano añzi zaibói. Toi baade onorá card añzi giyé dóti gile onorá card block diya foré dóti gile onorá mobile app ottún onorá card block di faribá. Yar mazé block card asé, yar mazé sibi dóti gile onorá yar mazé reason select goríba, onoráttu ki reason loi card block dór, añzi giyé né, suru loi giyé né. Toi baade select gorí baade onorá submit or mazé sibi diba, toi baade onorá card block ói zaibói. Toi endilla video uggúa sáte yar age banai de asé, onorá no só dóti gile onorá link sáte lamar description mazé faiba, híntu zai onorá video ibá sai faribá, onoráttu beci useful óibo video ibá. Yar mazé añára card ziyán asé, yían añára control gorí rakí faijjum. Ziín niki añára online pay gorí, yían añára control gorí rakí faijjum, añára átot rakí faijjum. Toi onorá to átot rakí te añí zendilla gorí setting gorí di, héen gorí di rakíba. Héen gorí di rakó dóti gile onorá mani control gorí rakí faribá. Onorá settings ó agottún settings ó ino dóti gile onorá añí zeén gorí di, héen gorí di rakíba. Toi yían mani buzái di onorá hondilla gorí online purchase, online purchase óile héndilla onorá Shopee ttu mal kinno, yátoba Lazada ttu mal kinno, onorá mani pay gorí no faror, onorá pay gorí no faror karon ki yían bon asé de tolla. Toi yián on goródde óite gile onora ittún mal kini faribá. Toi dui lombor asé ki hín gile héndilla Visa card ziyán asé, yián sáde har ekkán Asia decór mazé sole. Toi héndilla añára Asia decór mazé arekkán dusára decór mazé giyé de óite gile añára mani héçe card yián estemal gorí faijjum, ibá on táikke de óite gile. Toi yá baade zeno niki ATM through thiañ nelaite sódde óite gile bidecór mazé, onora Asia decór mazé onora ódde ATM through thiañ nelai faribá, onora ibá on gorí di rakódde óite gile. Toi yá baade Visa Pay Wave asé de ibá hondilla hín gile onora card pin sára mani pay gorí, wave gorí ore mani thiañ haçi fari. Zendilla niki onora beci ade dikka mall or mazé mani card tán ottú machine ottú dile mattor thiañ automatic loi zagói. Toi ibá limit hondúr hín gile 250 thiañ, 250 thiañ ottún ore giyé de óite gile añárattú pin diya foribó. 250 thiañ lamá óite gile añárattún wave gorí di faijjum. Toi onora Pay Wave ibá bon rakíba, kiyólla hín gile onorar thiañ safety tákibo. Toi onorar card añzi giyé de óite gile honikka endilla feñça faiyé, honikka endilla onorar ze fottú loi giyé, toi baade tará onor pin code sára mani pay gorí faribó 250 thiañ lamar mazé. Toi hétolla bóli añárattú 1 thiañ pay gora foruk, 2 thiañ pay gora foruk, añárar pin añárattú diyóre añárattú pay gora foribó. Híyan añáralla beci safety óibo, hétolla bóli onora Visa Pay Wave ibá on, off rakíba. Toi onora zodi aró no buzó de óite gile, onorattú ar kessú question táke de óite gile, onora lamar mazé comment gorí hoi faribá. Onorattú ki cizor problem asé, onora añáre zanai faribá, añí onora incállah zanaibálla bóli kucíc goijjum. Toi yar mazé añí onora ekká mana goijjum de ki hín gile, onorar zeno niki security code asé, ibá maincóre no deháiba, zeno niki fisóttu tinnúa code asé, CVV code ne naki CCV code, ibá maincóre no deháiba. Onorar hañsé OTP code aiyé de óite gile onora maincóre yó no diba. Toi iín zodi onora share no gorí de óite gile onorar card ottú honikka scammer gorí no faribó, honikka thiañ sur gorí no faribó. Acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Aijja video de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video gán like gorí, like goríba, share goríba. Ar zodi añárar channel subscribe no gorí de óite gile channel gán subscribe gorí dola gorí diba.